Испания соты Каталонияның тәуелсіздігі туралы референдум өткізу заңсыз деп отыр. Қаңтар айында Каталония парламенті өңірдің Испаниядан бөлінуіне қатысты жоспарланған саяси шараның өтуін қолдап басым дауыс берген болатын. Ал елдің басты сот органының үкіміне сай автономиялық бірлестіктің референдум өткізуге құқы жоқ. Сол себепті шараны өткізу туралы жасалған шешім ел конституциясына қайшы және заңсыз деп танылды.